Стенмыс киссьӧ, джодж кузя котралӧны тӧрӧканъяс, а биыс оз ӧзйы. Республикаса войтыр бара элясьӧны Эжваса больнича вылӧ. Нёрпалысьяс йӧзӧдісны видео, кытысь позьӧ аддзыны бурдӧдчанінлысь шогмытӧм палатаяс. Хочу вам показать, в какую палату меня положили. Ничего, вот эти светильники не работают. Вон, батареи, посмотрите, все ржавые, текут, с плесенью. И это у нас гнойная хирургия, третий этаж, Эжва. По полу вот бегают тараканы. Смотрите, сколько их. Здороваются с друг другом. Вот он, таракашка. Только что, кстати, помыла полы. Та бӧрын видеолӧн автор петкӧдлӧ шогмытӧм асмогасянінъяс. Надзорные органы, обратите внимание, что у нас происходит в Эжвинской больнице. Вот. Это у нас тут туалет такой. На голову сыпется. Всё. Здесь полная антисанитария. Ничего нет. Всё. Вот как-то так. Вот. Прокуратура, прошу вас обратить внимание. Ми шыӧдчим Эжваса больничалӧн медшӧр бурдӧдысь дорӧ. Сылӧн кывъяс серти, стрӧйбасӧ колӧ капитальнӧ дзоньтавны, вежны став коммунальнӧй везъяссӧ. Но сӧмын вентиляция выльмӧдӧм могысь колӧ 170 миллион шайт. Ӧні дзоньталӧны больничалысь жыръяссӧ. Работы сейчас ведутся. У нас есть бригады собственные рабочих, трудоустроенных в наше учреждение. Это три штукатур-маляра, два электрика, два сантехника, два плотника. Поэтапно, значит, помещение за помещением они производят косметический ремонт, ремонт коридоров, покраска, штукатурка, замена сантехники, замена электрики. Но, к сожалению, объемы ремонтных работ достаточно большие, и сразу всё это сделать не получается. Но планомерная работа в течение года, да, я думаю, даст свои результаты и принесёт свои плоды. Нёрпалысьяс уна во нин элясьӧны Эжваса больнича вылӧ, и республикаса правительство кӧсйӧ кыпӧдны сійӧс медбуръяс лыдӧ. Но уджыс зэв на уна. Кольӧм во федеральнӧй да республикаса сьӧмкудйысь сетісны 92 миллион выль оборудование ньӧбӧм могысь. Таво кӧсйӧны капитальнӧ дзоньтавны больничалысь пусянінсӧ.